Гьанчи хӀадисалда абулеб буго, аварагас абулеб буго: «Ат-таибу», жинца тавба гьабулев чийила, «хӀабибуллагьи», гьев Аллагьасе вокьулев чи вугилан. Аллагьасе вокьулев чи вугилан. Гьеб бицунеб гӀамал цо хӀадис. Цо чи вукӀунин, вараниги бачун, тӀад къайги лъун, чалвал хасан унев, ва цо ватара, гӀодов чӀун гӀадукьун ва кьижун кколев вуго, варанин тӀад вугевасул квегиясул лъимги кинаб къайцӀаги, асасин цо кьижун батулеб варан цебе. ТӀагӀун варан. Свердулев вуго хадув ватулечӀо, свердулев ватулечӀо. Гьанже занк-манкин ккун гӀодов ккаращицинги, гьадаб жив гъобуран жив вилар бакӀаде, тӀад нахъ тӀадаб сон вачӀунцинги, гьадаб гурад чӀунцинги, тату хваращи гьав, гьанчи гьалахлъигун тӀокӀ жечӀоха. РикӀкӀад гьалахъги, гьечӀо квермалъ базе бакӀги, гьечӀо квенги, гьечӀо лъинги, гьалахлъигун тӀокӀ жо гьечӀоха, дица хвей буго. Витахъун щоларав жив щвез кколеб бакӀ. Гьанже гьабисезеги гьабидаб тӀагӀиялъ кьижун кколев. ВорчӀилалде батулесеги варани жибго бачӀун, гьесияс кколеб. ТӀад гьадаб къайцӀабгун, тӀад кванал тӀагӀамгун, тӀад жиндир букӀараб лъингун, бачӀун батулев вугин аскӀове. Гьанчи кин вохиларав чи? Гьагъасул рохелдаса цӀикӀкӀун вохулила Аллагь, жиндир лагъ тавба гьабураб мехалъ. ГьедигӀанаб бокьила Аллагьасе жиндир лагъ тавба гьабизе. Гьадин бугеб мехалъ, лъецинги рузби, кигӀан тӀехьаб буго, щиб лъеб ккараб гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Ванасе тавба гьабизе. Ва нилъеца вареха цо гьитӀинаб мунагь бугин абун, малъи къабул тезе гьуларо. Лъе лъаларо, Аллагьасул ццин бахъи сунда жаниб бугебали. КигӀан гьитӀин мунагь жаниб Аллагьас ццин бахъун лъе лъаларо. Гьагъал жамагӀатизеги бегьула. Лъица малъи къабул гьабун кӀваричӀин аб рехун тараб жамагӀатизе бегьула Аллагьасул ццин бахъи. Гьединасинги гьитӀиналда кӀудияб тӀад гьечӀого, гьаб щив чи цӀали къалуго, жив гьавулхъас нахъе пикру гьабизе. Гьа? Жиндир хъарман ккарал гӀисинал чӀахӀи мунагь щибалдаса тавба гьабизе, цо-цо кункун тавба гьабизе. Жакъа кодоб букӀаго, гьабун лъикӀ, метерис къотӀа цӀакъ лъачӀогун гьаб дуниялалъ къоял. Аллагь, Аллагь, кутакаб гӀедегӀун рикӀкӀун буго. Гьадин хутӀараб ин руго, рахъил Аллагьас цере. Гьеб асиги тавба гьабизе пайда кколарасиги. Гьеб тавба къабул кколарасиги. Гъоб тавба гуро, гьале гьабун тавба ккола.